enw i yw Laura. Dwi'n weithwyr cymdeithasol gorchwylio gyda Maethu Cymru a dwi wedi bod yn gymwysiedig ers 9 mlynedd. Nes i weld yr effaith mae gwaith cymdeithasol yn gallu cael yn gynnar yn fy mywyd. Pan oeddwn i'n iau, roeddwn i'n rhan o grŵp o ffrindiau mawr. Wrth dyfu lan, nes i sylwi fod rai o'm ffrindiau yn cael profiad teulu gwahanol iawn i mi. Roedd rai yn byw mewn gofal gyda teulu maethu, a drwy hynny nes i dysgu beth oedd gwaith cymdeithasol. Roedd mam hefyd yn ofalwr maeth, ac yn fuan wedyn nes i sylweddoli mod i eisiau bod yn gweithwyr cymdeithasol. Dwi wir yn mwynhau fy swydd, mae bod yn weithwyr cymdeithasol yn rhoi cymaint o foddhad i mi. Dwi'n caru adeiladu perthynas gyda gofalwr maeth a deall pam maen nhw'n gwneud eu gwaith. Laura helped out when I had a foster child with me in the shop, and he ended up squirting things over the floor, throwing things, and as soon as Laura heard that I was in this dilemma, she phoned me back straight away and talked me through the situation. She's looking out for you all the time. Mae'n anodd i faethu a gweithio llawn amser, ond rydyn ni'n gwneud ein gorau fel gweithwyr cymdeithasol i helpu pobl. Drwy trefnu i weld pobl cyn neu ar ôl gwaith a gwneud yn siŵr fod pobl yn gallu cysylltu gyda ni os yw nhw'n poeni. Mae'n anodd bod yn ofalwr maeth, ac weithiau mae'r gofalwr jyst angen sgwrs gyda ni i ddweud mae heddi wedi bod yn anodd. When Laura comes to the house to see how it's been going, it's like inviting a friend in. I don't feel judged that if I wake up in the morning I don't want to do my housework. I know Laura's coming, the kids have chucked washing on the floor, she steps over it and comes in the room. And it's nice just to have a nice team. And I love what I'm doing. Mae yna lot o syniadau anghywir am gweithwyr cymdeithasol. Mae yna lot o bobl yn gweld ni fel pobl oer, pobl sydd ddim yn helpu, ond dyw hynny ddim yn wir. Rydyn ni eisiau'r gorau i bawb, pob tro. Dyw e ddim yn hawdd i mynd i dŷ berson i siarad am pethau anodd mewn bywyd. Ein swydd ni fel gweithwyr cymdeithasol yw wneud y peth gorau bosib i'r plant, ac rydyn ni eisiau helpu a chefnogi. If I was writing a letter to Laura, I would say thank you so much for the amount of support and help that you give me. Without you, my fostering experience would be totally different. Mae bod yn ofalwr maeth yn teimlad anhygoel. Mae'n trawsnewid bywydau'r plant a'r gofalwr eu hunain hefyd. Os wyt ti'n ystyried dod yn ofalwr maeth, plis cysyllta gyda dy awdurdod lleol i ddechrau'r sgwrs.